Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báin, aijja areggwá zoruri hóbor loi házir ói giyé. Toi báin, házir beca beci zoruri, Gazar babote kessú hoiyum. Yar bade báin, házir Iranor babote beca beci zoruri ókkol asé, kiyólla hoilé sirif Amerikar hátiyar ókkol Iranor saidot ot ainné no báin, aró dec ókkol ainné Iurópor, inor babote explain goijjum, etolla beci zoruri hóbor, serious hóbor. Toi er fole cúrut onora report ziyán dekóra, kintu yián báin beci sintar hóbor báin. Kiyólla hoilé onora só, uggwá fua, gura fua ziba mane 3 mac, mane uggwá mane 3 mac óiye endilla fua Folostinor mane Gaza elakar mazé báin sórotor zoriya mara giyé báin. Onora báfo sai, hondilla sórotor hon lage báin, 3 mac fua thándar zoriya mara giyé de báin. Toi báin, Israel to hó suor kessú goitto no der, boiyar thánda zor in onor zoriya 3 mac uggwá gura fua mara giyé. Toi báin, endilla aró yar age hó zon mara giyé báin. Onora yar age hóbor ot añí hoiyí. Mun mane ekkán jinis sáf gorí buzá zar de, Gazar mazé aicó foijjonto hána loi, fiñda loi, táka loi, hár ekkán loi manúic ókkol hocto far báin. Ceasefire óile ceasefire or honó nam zin asé, ceasefire or nam óilde báin, in óilde Israel ete namor uore ceasefire, kintu lagatar hamla ókkol gorát asé, zine zine manúic ókkol mara zar. Toi báin, házir ekkán report só, yián loi onora sáf gorí buzí faribá. Israel bilkul ceasefire no mane de yián báin. Kiyólla hoilé Hamas torfóttu nize baze hoiyé de báin, Israel ceasefire re bar bar bánger. Añára yiánor bilkul hélaf, añára honó ceasefire no bángir, kintu Israel bar bar ceasefire bánger hoiyé báin, fura duniyar moto Hamas torfóttu hoiyé báin. Toi báin, Hamase hoór de házaro, bidi bidi házar manúic ókkol marer. Odin añí onorare, odin, 2 din agor hóbor mazé dahái de, journalist mara giyé, edin ekkore 11 zon manúic mara giyé, Israel direct uttú fighter jet loi hamla gorer abar. Mane mun mane Israele kucíc gorer de full scale, fura zendilla hamla gorer, zendilla hamla gori bola buli fura furi kucíc gorer báin, aicó foijjonto hamla ókkol bará de, din bodin bará din dahá zar báin Gazar mazé. Toi báin, añí onorare yá Iranor babote hóbor zin asé inor hoiyum báin. Iranor babote beci hóbor cúru gorí felaiyum báin, beca beci zoruri hóbor ókkol, beca beci hóbor ókkol asé Iranor babote. Toi báin, hás gorí Ukrainor ziba president Zelensky asé, onora dekór aiccé de yá. Toi báin, itara to onora sino, Ukrainor president, itar decor hálot zin asé báin, ite in thík gorí no farer. Aijja jong soler de 3-4 bosór ói giyé Raciar mazé báin, buzó né? Racia de Ukrainor, kintu decor bútore bout mamela ókkol soler, decor bútore bout kissúr homi soler, hoçé Ukrainottu báin. Kintu Ukraine ki gore hoilé, ere Iranor hélaf báin boyan ókkol de. Ki gore? Iranor hélaf boyan ókkol de báin, beca beci boyan ókkol de. Toi báin, endilla yar age beca beci, kintu báin, edin, hailla abar boyan diye báin, Iranor hélaf boyan zetómma diye báin, hondilla boyan diye hoilé, mane Iranor manúic ókkol zun protest goijjé asé, inor fúañti Amerika sáñt no de, European sáñt no de, tarare sáñt diya foitto, Iran IRGC mane ziba asé supreme leader ibare féla foitto, ene bout hotá ókkol hoiyé. Toi báin, zetómma endilla gorí hoiyé, ziba Iranor foreign minister onora dekóra, report or mazé báin, ibar torfóttu beci cúndor juab diye báin. Officially Twitter account ottu no diye, toi báin Twitter account or gán añí onorare daháiyum, toi báin házir yián arekkán report ottu loi de. Toi báin só hondilla cúndor juab diye fare na. Iranor ziba foreign minister asé, ibar torfóttu hoódde, añára decor bútore hálotore hondilla gorí maintain gora foribó, keén gorí sola foribó, in bekkúnore añára zani, añára oinno kiyattún modot no magi. Ki hoiyé de? Añára oinno kiyattú bik no magi, bik hoilé mani hórat no magi, hórat, hórat, decore basaibálla buli hórat no magi. Hone hoiyé de bái? Iranor foreign minister hare hoiyé de? Ukrainor president ore hoiyé de direct. Añára ki no magi? Bik no magi, añára hórat no magi. Tui hórat magos mani, baár decottu añára hórat no magi decore basaibálla buli hoiyé. Añára nizor bútore, decor bútore zendilla mamela ókkol, hálot ókkol soler, inore añára nizore nize thík gorí di. Añára nizore nize thík gorí bok bok boyan ókkol in no dis, en hoiyé de bái, Iranor ziba ki asé, foreign minister asé, ibar torfóttu direct juab diye bái, Zelensky alok gorí direct sira gorí juab diye bái, kiyólla hoilé Europor eto eto neta ókkol bái Iranor mazé protest ódde inor bái sáñt dedde bái. Gura president ókkol, tor decor bútore zin soler inor kiyal tui dese na. Ere Iranor fisari kiyólla laiggós? Tor decor gán tui thík gorí hois de Iranor hotá hoilé, añárar uore ze hálot in zeén solibo solok, kintu añára baár decottu ki no magi. Eto bái sóiyi Iranor hotá, yián sóiyi Irane endilla jong soli de bái, ene hono decottu modot no magi. Bái, endilla protest óile de, cantilla buli hoiyé zin zulum ókkol goijje, Iranor luksan ókkol goijje, Irane honikkattú modot no mage. Bilkul no mage. Ar zin goijje de tura mura asé, decin uzi ai goijje gai Iranor óile, Irane maigge de no. Te Iranor hotá yián hoiyé de ri, añára nizor decor bútore hono ekkán gótona óile, hamla óile, añára nizore baade thík gorí di. Añára bik no magi, añára hórat no magi, basaibálla buli hoiyé de. En hoiyé direct Zelensky hoiyé bái, Iranor foreign minister ziba asé. Toi bái report, añáttu ziyán juab diye Iranor foreign minister e, beci cúndor laiggé, añárattu keén laiggé, hámaká hoiyé. Endilla juab diye hoiyé, president uggwá, raza uggwá, Donald Trump no, Zelensky no, ze óuk, endilla zodi Honókkán mamala mazé, iranor mamala mazé, mazé gal golai de, nak golai de, nak íba to hámaká haça foribó. Zendilla Zelenskir gua háitte, yar age Donald Trumpor gua háitte, aiccí foijjonto Donald Trumpor nak haçat asé, Iran endilla haçat táa foribó. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor bái Iranor bútoror hóbor ódde. Tobe hás gorí Irane, Iranor intelligence zun asé bái, onora hoi faro. Ítara alhamdulillah kamiyabir sáte bái 40,000 zon foijjonto baár decóttu bái eçé aiccé de Iranor mazé beraibólla aiccé fán gorí, illa passport loiyóre tourist aiccé fán gorí aiccé de, illa manúic bái kintu Iranot aiccé, beraibólla aiccé fán gorí aiccé, kintu bái Iranor sis ókkol jasusi gorér, mane Iranor jasusi gorér, Iranor jankari ókkol, military base hoçé, mane giya hoçé, illa secret zaga ókkolor jankari ókkol bái Israel de Amerikare de dindilla 48 zon foijjonto, 40,000 zon foijjonto mane ki goijjé bái, giraftar goijjé bái. Jankari ókkol Iranor alok alok zaga, secret zaga ókkolor jankari bái share gorér de bái, tará tourist alok alok zagat zar. Kintu bái tará beraito aiccé fán gorí kintu jasusi gorér diya. Illa mazé giraftar goijjé 48 zon. Yar bade bái 535 zon foijjonto endilla uggúa group na, uggúa group asé, illa mane óite fare ba uggúa hóraf group óite fare. Ei group or manúic 535 zon foijjonto uggúa group or loi taallukat goré de illa manúicoré giraftar goijjé. Hodún 535 zon illa manúic giraftar goijjé, bade in kintu Iranor bútoror manúic, kintu baáttun aiyóre beraito aiccé fán gorí Iranorlla jasusi gorér de, Israel Amerikalla mane thiañ loi jasusi gorér, kintu aiccé de baár de, tará táke de baár decór, bas passport loi mane beraibólla tourist aiccé fán gorí aiccé, kintu eçé ki aiccé de ki, yar ki moksud ki? Iranor hélaf mane jasusi goríbo. Kintu Israel de Amerika, illa Europe dec ókkole itarare ki der abar thiañ der. Thiañ di di ín gorá bad de. Illa 40,000 zon foijjonto giraftar goijjé Irane. Tobe hás gorí Donald Trump ottu nizor gale elan goijjé de. Mane onora só ziyán dekór, eçé uggúa 1 minit 32 second na, uggúa onora video ibar mazé audio. Tobe ento report an screenshot gorí loi dibo, ento só Donald Trump ottu nize baade nizor gale hoódde hondilla hoilé Iranor side ottu añára beca beci hátiyar ókkol loi zaiyóre aijjí. Toi añára ze honó thaimor mazé ze honó ekkán gorí fari, toi añára beci dhákottun gorí Iranor nozor rakír, añára mamala iyanore ki gorá za, Iranor hámla kibábe gorá za, añára beci dhákottun gorí dekír, mane añára ze honó, mane ítarar hotá loi sáf gorí buzá zar Iranor hámla hámaka goríbo bái, kiyólla hoilé Iranor side ottu hátiyar ókkol beca beci loi zaiyóre aijjé bái, onora ekkán graph soó, graph iyanor mazé zedún hátiyar ókkol onora dekódde soó, eçé óile bái aircraft óite, endilla ki hoito submarine óite, endilla aircraft carrier, submarine, endilla ar fighter jet ókkol alok alok beca beci loi zaiyóre aijjé bái. Buijjó né? Tobe yar bade baár decóttu hoilé bái Europe to fura fussá añára Amerikar bái onora só UK ziyán asé iyane, endilla UK r fighter jet, UK r ziyán fighter jet asé bái, endilla advance fighter jet ino ze Qatar mazé ekkán dhoóñr base ziyán asé, sobse beci dhoóñr, Amerikat base to alok alok zagat asé, kintu sobse beci dhoóñr base ziyán asé, iyán óilde Qatarot. Qatar mazé arekkán ziyán asé, kintu iyán to ekká cóñço de, honó base cóñço de no. Ó dhoóñr cóñço de, honó base cóñço gura attiri no. Buijjó né? Dhoóñr cóñço illa de. Toi endilla base or mazé UK ziyán asé, iyán yó bái hátiyar aní aijjé Iranor hélaf. Toi bái onora báfo sai ki Donald Trump illa Israel Amerika Iranor hélaf ki gorédde no bái, illa zong goríbolla kucíc gorédde no. Israel, Amerika, British, mane fura Europe bái. Onora foila cúrut hoiyé de Zelensky zibá asé, íte to mater duwa maze maze, íte yó illa Ukraine or jasus dóijje de asé bái. Yar age onora hoilam hóbor, monot kiyal asé na. To bái, fura Europe bekkún miliyóre kucíc gorédde ki hoilé Iranor yó Arob dec ókkolor dóilla fundagiri goríbolla buliyóre illa banaibólla kucíc gorér bái. Supreme leader zibá IRGC group asé, íbaré hélaf, íbaré mane ki goríbolla tobah gorí borbad diyóre, mane uggúa fundai gorí dilla raza tíya gara diyóre, illa Iranor yó Arob, illa Europe edde Amerika Israelor fundagiri goríbolla buliyóre illa banaibólla buli kucíc gorédde bái. Europe edde Amerika miliyóre. To bái, hás goríyóre 2 din age Irane, onoráre hoilam, kintu kiyal nai, no hoi falla. Irane Erakor mazé dhoóñr hámla goijjé, onoráre hoi fán lager. Kiyólla hoilé, zeéñtte protest Iranor bútore hálot iín soler de thaimor mazé Erakottún bái Kurdish ze partir manúic ókkol asé, gurufór manúic ókkol asé, Iranor mazé gólibálla kucíc goijjé. Irane íinoré yó, ítararé yó hámla goijjé, íinor zoriya ítarattún manúic ókkol mara giyé. Yar baade bái Irane direct air strike goijjé, mane intelligence modot loiyóre, mane intelligence modot loiyóre uggúa Israelolla ham gorédde endilla uggúa manúic onorá zibá dekór bái, íte Israelolla ham gorédde uggúa guruf loi taallukot gorédde manúic, íte Israelolla buli mane ham goré. Tó bái, Iranor bútore hátiyar ókkol mane endilla jasusi, mane hátiyar ókkol sur gorí gorí gola, ar endilla Elon Musk or zin ki asé bái, sur ha network, network giya ókkol, Starlink or net ókkol asé, device ókkol asé, inore gola. Te endilla ham ókkol ki goré, mani Israelolla jasusi ókkol goré, mal saman ókkol jasusi goré, suri ókkol, beca beci endilla gola. Te ben Iranor intelligence ot hóbor faiye Erakor uore direct target gorí ite honnát asé. Endilla hóbor sai ekko direct hamla goijjé. Te hamla gorar maze ite mara giyé bái. Mani Iranor intelligence ziba asé, tarar ben borabor ki thík óiye, tarar modot gora thík óiye, ar hamla thík óiye, borabor sóthik hamla zeto óiye borabor, kintu hamla hoçé goijjé, Erakot zaiyóre goijjé de bái. Iranor IRGC group or torfóttun Erakor maze fighter jet loi zaiyóre hamla goronor zoriya ite mara giyé bái. Inor zoriya Iran luksan ói zargói bái, kintu hámaká bout age lóti cúru gora foittó inore mara. Te ben házir yián bade ekkán yián endilla Gaza loi taalluk gorí hóbor táiye, onora inore hoi beci zoruri hóbor, onora fúni loitté ba. Te ben kintu yián ziyán asé, yián de Iranor loi taalluk gorí endilla hóbor. Te ben hás gorí ore onora uggwá soya, Ali Khamenei ziba asé, ibar advisor ziba, advisor to beca beci asé, er bútore uggwá advisor onora ziba táke IRGC r commander. Te ben ibar torfóttu hoi de onora elakto asé de di fariya. Te ben ibar torfóttu hoi de añára hodo toiyari gorí, toiyari ziba gorír, ziba añára toiyari gorír bóli Israel loi ore ahéri zongot toiyari gorí de. Ibar maze noile Israel céc, noile añára céc. Direct endilla bái ki hoiyé de. Ibar maze Amerikar nam no dórer bái. Kintu hamla toiyari gorí de Amerika de Israel duiyon mili. Kintu Iranor asól mukór maze nam óilde honnán Israel. Te ben asól ei hamla ibar moksód óilde Israel bái. Kiyólla hoilé Israel Amerikare hoi hoi táikke de hamla goríbolla bóli. Kintu Israel Amerikare muntu di fissá zaito sar. Kintu Irane fissá zaito no dóre. Geni sai tani muntu an, tui ek lombor, tui fissá no zas. Hamla tor uore óibo. Amerikaye ziín goríbo gorók, Amerikar uore juab dim, kintu tui no goillé tore juab dim. Kiyólla hoilé tolla bóli to hamla inor. Iran hotá óilde buzó niya bái, kintu Irane dóri faijje sur honnán. Te ben zene bok ibar torfóttu di bóli añára zene Erakor maze halot ókkol sole, zene óbok, zene añára kintu fura fur toiyari gorí, ze halot ókkol sole inde, kintu ibálla Israel loi añára loi ahéri zongot bolla toiyari gorí de añára en hoddari. Ahéri zongot fore en hoiré ben Iranor ziba Ali Khameneir ziba ki asé advisor asé ben ibar torfóttu domki diye. Amerika de Israel zin elakar maze toiyari ókkol, halot ókkol dekór, in loi ore ben dekí bade ibar torfóttu hotá yián ore hoiyé de, buzó niya? Te ben hotá inle mani hotá no, Irane kintu bái fura fur toiyari gorí bái kiyólla aijja e hóbor in eçé foijjonto aiccé óile mani bái, te Irane no zane na bái. Iran añárattú házar guna saf gorí no zane, Iranor government ókkole no zane. Te cúndor gorí zane bái. Te Amerika, Israel ar European miliyore ze side ot toiyari ókkol goijjé, kintu bái sobse beci dukkór hotá óilde bái, ziín toiyari goijjé bái Arob decor maze ani ani hátiyar ókkol eri diya. Arob decor maze, Jordanor maze endilla hátiyar ókkol aniyore, fighter jet ókkol abar noiya aniyore, ijje hodin la fúna giyé bái report mutabek. Te onora bafo sai, ze Arob dece bái Iranore sát no de bái. E Arob dece zodi Europore Amerikare sát no dito, mone hoó Iranore sát no do na, kintu Amerikare Israelore sát no do. Kintu bái en no, kintu Amerikar sát ful, Amerika Israelore hoilla gorí sát do so bái, dil fari no zaibo ni Iranore halot in dekíle bái. Arob decor uore tiyai zodi bái, ek musolman bái decor uore tiyai zodi bái, areggwá musolman decor uore zodi bái hamla gorer dóile bái, hondilla laibo te, dil báñgi zaibo bútore Iranor kiyólla hoilé, Arob dec ókkole bái sát der fán no, no furus saf kiyólla hoilé, Arob dece zodi saf saf military base ókkol asé, ino zodi mana gorí, ente ek zora uore hamla gorí no fariba. Te bái yar ageyó Arob dec ókkole elan goijjé Iranore uore hamla goitto no di, mara zaga estemal gorí, kintu bái, kintu Erak, Siriya, kintu Kotoror uottú zai zai endilla hamla ókkol goijjé de saf gorí ki goijjé, dehá giyé. Kintu Arob dec ókkole hoó de dila, kintu gorí de dila. Te bái onorare hoilam de ziba peace uggwá board hoire uggwá ziba banaiye, mani Amerikaye. Te iba Board of Peace ziba banaiye group. Ibar maze bái hás gorí beca beci kissú dec ókkol onora háilla ekko nam dóri hoiye, Arob dec ókkol onora no só dóile háillar hóbor uggwá saiba. Te ibar maze hoiye te bái diya bade bái Spain ziyan asé, Spainor torfóttun officially ebbe sorkaror torfóttun officially elan goijjé de añára, mane ki ziba ki asé, inkar goijjé, mane Donald Trump e ziba invite goijjé Spainore yó, mane dawot dil group e maze golibolla, kintu group e maze golite mane 1 billion tiya diya foribo bole 3 bosorolla bana. Behar group eri, fúnna sun. Te bái ki goijjé, Spainor torfóttun bilkul inkar goijjé bái, mane group e maze no golibo gorí inkar goijjé, kintu aró beca beci dec ókkole inkar goijjé, kiyólla hoilé bái, onora behar hanna gán sodori kulle de, onora háilla añí hoiyi, e sodori kulle de bái. Donald Trump e sodori kulle bái. Te zene bok, yián to report alok, kintu bái onorare Gazar loi taalluk gorí de bái, hás gorí ore ziba ceasefire goijjé bái Amerika de Israele, e ceasefire iba loi bái Amerika Israele bout ham goríbolla buli kucíc gorí, onora só report or maze South Africa ziyan asé bái, ziyane ICC maze Israelor hélaf ki goijjé bái, case goijjé bái. Toi ziyan South Africa asé, yiánor uore bái barbar to ailla Amerika Israel bái pressure banar. Mane hoódde ki barbar hotá ekkánor hoódde, hoódde Israel ehón ceasefire goijjé. Toi ehón ziyán kes solodde asé, ICC mazé kes yían nosolaic. Hone hoódde Israel Amerikai. Hare hoódde? South Africare hoódde, kiyólla hoilé South Africaye kes yían goijjé de yíanolla buli. Toi barbar South Africar uore mane pressure banar, barbar hoór, barbar hoór, kintu bái South Africar torfóttu sáf gorí mana goijjé. Ceasefire goilleyó kes yían solaiyum bái. Toi onora uggwá báfo saiya. Ceasefire or namor uore Israel, Netanyahuye ziín goijjé bái yar age, ín honótte ín giya ói zagói buli ki? Bilkul ói no zaibo bái. Ín óilde bekkín nattobazi solodde. Toi kintu South Africar torfóttu bilkul inkar goijjé. Bilkul ki no goijjé añára, mane bon no goijjé añára. Ceasefire óileyo ICC court ot añára kes yían ki gorát tákiyum bái. Kes yíanor mazé añára has solát tákiyum, has gorát tákiyum. Toi bái ICC mazé ziyán kes goijjé, illa China ye join goijjé, bout dec ókkole join goijjé, mane Israelor hélaf ki goré ICC court or mazé óde kes yían aijjó foijjonto solat asé bái. China ye yó edinna aijja hodin age ki goijjé de, join goijjé de bái kes yían. Ken sandal ókkol dekké no bái, China tai. Ín óilde óde ín ikká yó no, ikká yó no. Tará óilde China, ziín Russia asé, ín óilde duni mikkáttu hoiya. Ítar kussú asé no, ítar kussú asé no. Duni mikkáttu háibo de boiyar fán gorí gorí. Chinattún etodin fán genocide no lage de no ya. Te háir zeno bok, yá bade bái, report yían ziyán dekké, yían óilde Palestin ar Gaza loi taallukot gorí dilla hóbor. Ar tui cúruttu hoité kiyal masjid onarare añí last tu hoi félai de. Taza beng hoi ruwa. Tobe ahérote ekkán sobse beci dhoóñr report onorár muntu yían óilde Donald Trump or torfóttu abar elan goijjé de Amerikar torfóttu, mani ze international ki ókkol asé, organization ókkol asé, group ókkol, NGO ókkol asé, íinottún hoóde neli zaiyum. Beng hoibe Donald Trump or torfóttu hoiyé, aró hoiyé de Paris Agreement uggúa asé, ibár mazé beca beci dec ókkol asé, íbattún neli zaibo, yá bade NATO ttú neli zaibo, beng hoibe hoór bái. Neli zai fare, kintu asóle neli de nái, kintu bái World Health Organization, WHO ziba asé, íbattú neli giyói bái. Toi bái nelon mani, toi bái endilla NGO ókkol ziín asé bái, íinoré sola de decór sorkar ókkole tiañ ókkol di diyóre, buijjó né bái na? Kiyólla gorib dec alak alak zagar mazé modot gorí fare. Toi bái endilla Amerika zodi fura endilla dhoóñr dhoóñr ziín endilla NGO ókkol asé, íinottú neli zargói dile te Amerikaye neli zaibo mani Amerikaye NGO íbaré ar tiañ no dibo. NGO íbattún mani fán ókkol ziín asé, tiañ foicá ókkol homi zaiboi. Ziínor zoriya NGO íbattún endilla manúic ókkole ziín endilla modot gorá fore, endilla modot gorí no faribo bái. Buijjó né? Toi endilla aiyó Donald Trump or torfóttu añára ziín endilla dhoóñr dhoóñr ki ókkol asé, international NGO ókkol asé, íinottú neli zaibo hoiyóre bái Donald Trump or torfóttu elan gorér, neli zaigói fare hoiyóre bái. Toi yían ekkán bái sobse beci dhoóñr fura duniyair alak alak ziín ze zagar mazé NGO ókkole modot ókkol goré, ziín añára refugee camp or mazé gorí, endilla alak alak gorib gorib dec ókkolor mazé gorí, endilla Palestin elakar mazé gorí, endilla beca beci NGO ókkol asé, ziínoré dhoóñr dhoóñr tuañgor dec ókkole modot goré. Toi bái en dec endilla, íin zodi Amerika zodi fissá neli zargói dile, mesal endilla NGO ókkol íinottú fán homi zaibo, ziín zoriya modot goitté beca beci duk óibo. Te ham goitté ham nái de Donald Trump or torfóttu yían gorér de. Toi bái aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, ar beci comment ot hoiba. Assalamu alaikum.